Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ninh haiz nyei Ziouv buatc ninh nyei en, Ziouv dorh jienv ninh nyei kuv fienx daaih zunc bun meih mbuo yiem lungh ndiev mienh. Zinh ndaangc mbuo maiv hiuv kuv fienx, ih hnoi mbuo lomh nzoih daaih zingh weic Ziouv nyei hnamv ninh oix bun mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic, hnamv jienv yietc zungv mienh muoz-doic dauh dauh yiem longx nyei. Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo. Yiem naaiv zaang mbuo juangc jienv lomh nzoih hoqc mingh gorngv taux dorng zuangx nyiemc Ziouv. Ging-Sou yiem Matv^taai Sou 10 zaang 32 mingh taux 33 yiemc. Matv^taai Sou 10 zaang 32 mingh taux 33 yiemc. Naaiv norm ziangh hoc tov meih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zinh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Haaix dauh dorng zuangx nyiemc yie, yie yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac nyiemc wuov dauh. Haaix dauh maiv dorng zuangx nyiemc yie, yie yiem tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac maiv nyiemc wuov dauh. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Dorng zuangx nyiemc Ziouv, mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv naaiv norm hoc-dauh jiex buo ginc. Da'yietv ginc, yiem maanc sic nyiemc Ziouv. Da'nyeic ginc, yiem norm-norm dorngx nyiemc Ziouv. Da'faam ginc, se gorngv meih hnangv naaiv nor zoux, ziouc duqv Ziouv yiem wuov tin-dorngh nyiemc meih. Mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv jiex naaiv deix buo ginc. Ndaangc jiex mbuo juangc jienv fei fangv mingh da'yietv ginc ndaangc, gorngv taux yiem maanc sic nyiemc Ziouv. Yiem maanc sic nyiemc Ziouv. Maaih deix mienh ninh mbuo haiz hungh heic nyei, mv baac maaih deix nor za'gengh haiz aqc haic. Tov naaic gaax meih ganh ni, meih gaamv dorng zuangx yiem maanc sic nyiemc Ziouv nyei fai? Yiem maanc sic nyiemc Ziouv naaiv, yiem mbuo naaiv Janx-Zei Guoqv hnamv daaih aqc nyei bun camv mienh. Weic zuqc camv mienh ndaam mengh gorngv sienx Ziouv hnangv, mv baac corc ziangx hopv in, hopv diuv, nziaauc dorn nziaauc sieqv, hienx auv hienx nqox, gorngv doqc mienh, pinx mienh, mauv mienh nyei ga'naaiv. Yietv zoux naaiv deix sic cuotv daaih, mienh gorngv, Weiv, meih naaic dauh gorx fai meih naaic dauh youz, meih se benx sienx Ziouv mienh niaa. Meih weic haaix diuc zoux dongh naaiv deix sic, dongh nyaiv haic nyei sic? Yie haiz gorngv meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo benx kuv mienh, meih mbuo zoux kuv sic hnangv niaa. Wuov zanc, dongh ndaam mengh gorngv sienx Yesu nyei mienh, se gorngv yiem lengh nyei dorngx nor, ninh mbuo ziouc gaamv dau gorngv, Yie maiv zeiz sienx Yesu nyei mienh. Naaiv nyungc mienh, yiem seix zaangc yie ganh duqv buatc yaac haiz ninh mbuo dau jiex nyei waac nyei. Yie jangx zuqc ndaangc yie mingh doqc sou yiem domh mungv, maaih dauh doic caux yie yiem wuov jiu-baang. Ninh benx zoux gorx, weic ninh nyei hnyangx-jueiv gauh gox yie. Yie hiuv duqv ninh longx nyei, hiuv duqv ninh sienx Ziouv, weic zuqc ninh caux yie juangc yietc norm jiu-baang. Naaiv dauh gorx nyei janx-doic yaac hiuv duqv ninh longx nyei, hiuv duqv ninh se sienx Ziouv nyei mienh. Maaih hnoi yie mbuo juangc jienv zueiz nziaauc hopv wuom. Maaih yie caux naaiv dauh gorx caux camv dauh ninh nyei janx-doic. Yie mbuo heuc wuom-gaam cuotv daaih hopv, mv baac ninh nyei janx-doic heuc diuv cuotv daaih. Buatc naaiv dauh gorx, ninh a'hneiv caux jienv ninh nyei janx-doic hopv nyei. Liuz maaih dauh ninh nyei janx-doic naaic ninh, Weiv, meih sienx Ziouv mienh ni? Yie jangx zuqc zinh ndaangc meih gorngv mbuox yie, yie se sienx Ziouv mienh, yie maiv zoux waaic nyei sic, yie maiv hopv in maiv hopv diuv, maiv gorngv pa'li pa'laaix nyei waac caux maiv gorngv baamh maiv zeiz? Hnangv naaic, ih hitv weic haaix diuc meih caux jienv yie mbuo juangc dieh zueiz, aengx caux jienv yie mbuo hopv diuv? Liuz yie mbuo maiv hiuv duqv meih diuv nquin fai yiem meih nyei nzuih gorngv cuotv daaih nyei waac za'gengh zanc haic. Wuov norm ziangh hoc yie haiz naaiv dauh gorx dau wuov deix ninh nyei janx-doic. Ninh gorngv, Sienx Ziouv se sienx bun maaih hnangv. Sienx maiv oix bun diex maac nzauh, maiv zuqc diex maac hemx ninh. Liuz ih hitv ninh yiem jienv naaiv, ninh zoux nyei sic caux gorngv nyei waac, maiv maaih haaix dauh hiuv duqv ninh, maiv zuqc gamh nziex. Naaiv dauh gorx ninh la'kuqv mingh. Ninh sienx nyei Ziouv Tin-Hungh se dongh nernh jiex nyei Ziouv, dongh dangh yiem norm-norm dorngx, yaac hiuv maanc sic nyei Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv hnangv ih hnoi mbuo hoqc jiex daaih nyei hoqc dauh gorngv taux dorng zuangx nyiemc Ziouv nor, naaiv dauh gorx ninh ziouc piatv mi'aqv, weic zuqc ninh maiv yiem maanc sic nyiemc Ziouv. Yiem mbuo Janx-Zei Guoqv, aengx maaih yietc ginc nyei bun taux camv mienh aqc duqv yiem maanc sic nyiemc Ziouv. Mbuo zoux diex maac nyei mienh, mbuo njaaux dorn njaaux jueiv, mbuo bun ninh mbuo cuotv horqc dorh mingh kauv hoqc, weic bun ninh mbuo haih zoux mienh, weic bun ninh mbuo cuotv hoz nqaang duqv ngaaic. Maaih deix diex maac nyei oix, oix bun dorn-jueiv doqc sou, cuotv nqa'haav hingv duqv zoux jien. Yie sienx gorngv mbuo yiem naaiv mbuo hiuv duqv Janx-Zei Guoqv nyei leiz. Haaix dauh oix zoux jien fouv nyei mienh, se oix zuqc maiv sienx Ziouv. Se gorngv meih sienx Ziouv nor, ninh mbuo ziouc maiv zipv meih bieqc zoux hungh jaa nyei gong. Mv baac mbuo buatc taux ninh mbuo zoux jien fouv nyei mienh, yiem ninh mbuo gorngv nyei waac caux ninh mbuo nyei sou zeiv piux lo haaix, tov bieqc zoux jien nyei jauv, oix zuqc gorngv mbuo maiv sienx haaix dauh. Ninh mbuo maiv gaamv nyiemc dongh ninh mbuo sienx nyei Ziouv, maiv gaamv nyiemc dongh ninh mbuo zaangc nyei zienh. Se gorngv nyiemc nor, ninh mbuo ziouc maiv duqv gong zoux aqv. Mv baac yiem beic ndiev, ninh mbuo zaangc camv nyungc zienh. Ninh mbuo mingh heuc mienh funx maengc, gouv maengc, cai maengc. Ninh mbuo mingh baaix yaac buov hung juangx dongh ninh mbuo zaangc nyei zienh, laaix weic norm zinh nyaanh caux oix duqv maaih norm weic yiem naaiv baamh gen. Ninh mbuo ziouc maiv gaamv dorng zuangx nyei nyiemc dongh ninh mbuo zaangc nyei zienh. Naaiv deix jauv fih hnangv nyei guoqv zuqc dongh mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Maaih deix cau dorn-jueiv mingh doqc duqv sou guai, weic oix duqv zoux jien, oix duqv maaih norm weic yiem naaiv baamh gen. Liuz ziouc gorngv mbuo se maiv zeiz sienx Ziouv nyei mienh, maiv gaamv dorng zuangx nyiemc Yesu. Naaiv nyungc mienh, yiem baamh gen ninh mbuo duqv dangh baav nyei weic, duqv dangh baav nyei zingh nyeic, mv baac yiem tin-dorngh nyei zingh nyeic, ninh mbuo za'gengh maiv maaih, weic zuqc Ziouv Yesu yiem wuov tin-dorngh yaac maiv nyiemc ninh mbuo. Hnangv Ziouv Yesu ganh gorngv jiex daaih nor, haaix dauh dorng zuangx nyiemc yie, yie yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac oix nyiemc wuov dauh. Mv baac haaix dauh dorng zuangx maiv nyiemc yie, yie yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac maiv nyiemc wuov dauh. Mienh muoz-doic aac, tov meih ganh zaah longx. Meih yiem maanc sic meih nyiemc Ziouv nyei fai? Meih oix zuqc zaah mangc gaax haaix nyungc se dangh baav, haaix nyungc se yietc liuz. Maiv dungx weic yiem naaiv baamh gen dangh baav nyei njien-youh, maiv dungx weic yiem naaiv baamh gen haih zitc nyei zingh nyeic, liuz maiv gaamv dorng zuangx nyiemc Ziouv Yesu, maiv gaamv dorng zuangx gorngv mbuo se benx sienx Ziouv nyei mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie caux meih, bun mbuo maaih nyouh qaqv, bun mbuo maaih daamv gaamv yiem maanc mienh mbu'ndongx caux yiem maanc sic mbuo gaamv nyiemc Ziouv. Da'nyeic ginc, mbuo juangc jienv lomh nzoih hoqc gorngv taux yiem norm-norm dorngx nyiemc Ziouv. Se gorngv haaix zanc yiem jienv leiz-baaix biauv, wuov zanc nyiemc Ziouv se haiz hungh heic nyei. Fai yiem jienv yietc norm wuic, dongh yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh daaih gapv zunv, wuov zanc nyiemc gorngv Ziouv Yesu se zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo ganh yaac benx dongh sienx Ziouv nyei mienh, yaac benx hungh heic. Weic zuqc yiem mbuo nyei sin-hlen maiv maaih haaix nyungc daaih baeng jienv, mbiorngz jienv fai haeqv jienv mbuo, ziouc bun mbuo hungh heic nyei nyiemc gorngv mbuo se sienx Ziouv nyei mienh. Ziouv nyei waac se zien nyei. Hnangv naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu gorngv naaiv deix waac hnamv daaih maaih norm ziangh hoc maaih mienh camv dongh sienx liuz Ziouv Yesu nyei mienh, yiem naaiv baamh gen haih maaih ziex nyungc jauv daaih haeqv, ziex nyungc jauv daaih zoux bun ninh mbuo maiv gaamv nyiemc gorngv ninh mbuo se sienx Ziouv Yesu nyei mienh. Naaiv mbuo maiv zuqc gorngv taux haaix ndau go, mbuo mangc nzuonx Ziouv nyei jiu-baang yiem norm-norm dorngx, mbuo ziouc mangc buatc mienh lunx mienh, ninh mbuo cuotv mingh kauv hoqc doqc sou nyei jauv yiem domh mungv. Yiem wuov ninh mbuo maiv oix nyiemc gorngv ninh mbuo se sienx Ziouv nyei mienh. Se gorngv ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh nor, ninh mbuo haiz nyaiv ninh mbuo nyei a'nziaauc doic. Maiv daan mienh lunx mienh maiv gaamv dorng zuangx nyiemc Ziouv Yesu. Mbuo buatc dongh ninh fai maaih jaa nyei mienh caux mienh gox mienh yaac maaih. Ninh mbuo yaac maiv oix dorng zuangx nyiemc gorngv ninh mbuo se sienx Ziouv nyei mienh. Mbuo haih mangc duqv buatc yaac hiuv naaiv deix jauv jiex ninh mbuo njiec domh mungv mingh maaic qaqv bietv nyaanh, weic zuqc meih ngamv coqv njiec domh mungv mingh lorz gong zoux wuov zanc, ninh mbuo ziouc mbuox meih, se gorngv meih maiv zeiz sienx Ziouv mienh nor, meih gauh hungh heic lorz gong, gong-zinh yaac duqv gauh camv. Maiv daan mbuoqc naaic, leiz-baaix hnoi meih yaac maiv zuqc dingh, meih aengx duqv mingh zoux gong. Se gorngv naaiv hnoi meih maiv dingh, meih mingh zoux gong, meih nyei gong-zinh duqv gauh camv 30 gouv mingh taux 50 gouv. Maaih deix dorngx se gorngv dingh gong hnoi meih maiv dingh, meih mingh zoux gong nor, ninh mbuo bun meih nyei gong-zinh zungv gauh camv yietc sic hnoi 50 gouv mingh taux 80 gouv yaac maaih nyei. Weic naaiv, ih jaax hnoi mienh njiec domh mungv mingh zoux gong, weic oix duqv maaih zinh nyaanh camv daaih douh bun orqv sin duqv longx, liuz ziouc la'kuqv lingh wuonh nyei jauv, ziouc dorng zuangx maiv nyiemc gorngv mbuo se sienx Ziouv nyei mienh. Leiz-baaix hnoi guangc maiv mingh gapv zunv buoqc zaangc ceng Ziouv, aengx longc dingh gong hnoi mingh muoqv zinh muoqv nyaanh, weic zuqc dingh gong hnoi aengx muoqv duqv nyaanh gauh camv. Naaiv deix jauv zoux bun camv gorx-youz dorc nziex, dongh njiec domh mungv mingh muoqv zinh muoqv nyaanh, maiv oix nyiemc caux maiv gaamv nyiemc gorngv ninh mbuo se sienx Ziouv nyei mienh. Tov zuiz gorngv, se gorngv naaiv nyungc mienh nor, ninh mbuo za'gengh mangc duqv faatv haic, mangc duqv ziex hnoi nyei gong-zinh, hlaax baav nyieqc fai hnyangx baav nyei gong-zinh hnangv, mv baac maiv mangc mingh dongh yietc liuz nyei maengc, caux yietc liuz maiv haih zitc nyei zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh. Mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu oix yie caux meih yiem maanc sic mbuo nyiemc gorngv mbuo sienx Ziouv. Se gorngv maaih gorx-youz dorc nziex fai meih nyei loz-gaeng doic heuc meih mingh naaiv mingh wuov, dongh maiv benx nyei dorngx, fai ciev diuv daaih doic meih, heuc meih hopv, yie sienx gorngv naaiv deix jauv yie ganh caux meih mengh nyei. Mbuo yietc laanh sienx Ziouv nyei mienh, mbuo ziouc oix zuqc hiuv duqv mbuo ginv muangx haaix dauh nyei waac, ginv zoux ei haaix dauh nyei eix. Ginv ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux fai? Fai mbuo ginv zoux ei mbuo nyei a'nziaauc doic nyei eix zoux? Fai mbuo ginv ei Ziouv oix mbuo zoux nyei? Hnamv jienv yie ganh caux mbuo dauh dauh dongh muangx dienx taaih nyei mienh, mbuo ginv zoux ei Ziouv nyei eix. Hnangv Ziouv nyei sai-gorx, Bide dau domh sai mienh, Yie mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh, maiv zeiz muangx zuangx mienh. Bide caux yietc zungv gong-zoh mbuo ginv muangx Ziouv Tin-Hungh, maiv zeiz ginv muangx zuangx mienh. Hnamv jienv yie ganh caux meih yaac fih hnangv nyei. Mbuo ginv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei eix, maiv zeiz ginv muangx baamh mienh nyei eix. Maiv daan kungx yiem maanc sic nyiemc Ziouv, mv baac oix zuqc yiem norm-norm dorngx, yiem norm-norm ziangh hoc mbuo yaac nyiemc Ziouv. Weic zuqc mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh maiv zeiz kungx gorngv yiem naaiv fai yiem wuov hnangv. Mbuo sienx nyei Ziouv Tin-Hungh se dongh dangh yiem gormx lungh ndiev. Zinh ndaangc Ziouv caux Ziouv nyei sai-gorx mbuo dongh yiem. Ih zanc Ziouv yaac caux mbuo dongh yiem nyei. Tov Ziouv bun yie ganh caux meih oix zuqc hiuv duqv yaac jangx jienv, maiv gunv mbuo yiem haaix norm ziangh hoc, yiem haaix norm dorngx, yiem haaix zanc, zoux haaix nyungc gong yaac baac, oix zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv zanc-zanc caux mbuo yiem. Gunv bungx dingc hnyouv sienx gorngv Ziouv zanc-zanc caux mbuo yiem, weic zuqc Ziouv Yesu ganh laengz waac yiem Matv^taai Sou 28 zaang 20 yiemc gorngv, Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Se gorngv mbuo doqc naaiv da'yietv buonv kuv fienx sou, Matv^taai Sou, dongh mbuo doqc jienv mingh taux setv mueiz, ziouc duqv naaiv joux waac orn hnyouv mbuo, zoux bun mbuo nyei hnyouv maaih hnyouv qaqv, zoux bun mbuo ziouc aengx haiz jienh jiex daaih, bun mbuo haiz jienh doqc Ziouv nyei waac, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv doqc Ziouv nyei waac naaiv se mbuo caux Ziouv gorngv waac, zoux bun mbuo nyei hnyouv caux sienx fim henv jiex daaih. Liuz maiv gunv yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm ziangh hoc, yie zoux haaix nyungc gong, yie ziouc a'hneiv nyei nyiemc dongh yie sienx nyei Ziouv Tin-Hungh. Yaac oix zanc-zanc daux gaux tov Ziouv, Ziouv aac, yie oix meih zoux yie nyei hungh. Yie oix meih zoux Ziouv gunv yie, yaac ziux goux yie. Ndaangc mbuo juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ndaangc oc. Ziouv aac, yie oix meih zoux yie hungh, hnoi-hnoi gunv yie nyei sin. Yie ganh nyei maengc yie fungx bun Da'faam ginc, se gorngv yie ganh caux meih, mbuo yiem maanc sic, yiem norm-norm dorngx mbuo nyiemc Ziouv, yiem wuov tin-dorngh ziouc duqv Ziouv nyiemc mbuo. Naaiv se mbuo ganh nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc ganh laengz nyei waac. Ziouv Yesu ganh laengz waac hnangv naaic, Ziouv yaac aengx maaih waac hatc jienv mbuo. Se gorngv yiem mbuo nyei seix zaangc mbuo maiv gaamv dorng zuangx nyiemc Ziouv, yiem wuov tin-dorngh Ziouv Yesu yiem Zaangc Diex nyei nza'hmien yaac maiv dorng jienv nyiemc mbuo. Eix leiz tin-dorngh maiv maaih meih nyei buonc, duqv njoux nyei jauv yaac maiv bun taux meih. Hnangv Ziouv Yesu ganh gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv, wuov deix mienh maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Taux siemv zuiz wuov hnoi, mienh camv nyei oix mbuox yie, Ziouv aah! Ziouv, yie mbuo dengv meih nyei mbuox douc Tin-Hungh nyei waac, yaac zunc mienv cuotv, yaac zoux jiex mbuoqc horngh nyei sic camv. Wuov zanc yie oix gorngv mbuox ninh mbuo, Yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo niaa. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh aah! Gaanv biaux nqoi maah! Jiex naaiv kang Ging-Sou yiem Matv^taai Sou da'7 zaang 22 mingh taux 23 yiemc, bun yie ganh oix zuqc longx-longx nyei zaah taux yie ganh. Mangc gaax, yie kungx sienx Ziouv ei beih zaangc, sienx ei diex maac, maiv oix bun diex maac nzauh, maiv oix bun diex maac gorngv, fai yiem laangz zong doic camv mienh sienx Ziouv liuz, yie cingx daaih oix zuqc sienx Ziouv daaih weic doic duqv jiex, liuz zoux bun yie gorngv yie se benx yietc dauh sienx Ziouv nyei mienh. Mv baac zien-zien yie nyei hnyouv, yie nyei ziangh maengc maiv goiv yienc ei Ziouv nyei waac dorh. Yiem naaiv seix zaangc zoux ei yie ganh nyei apv eix, maiv oix zoux ei Ziouv nyei waac dorh, maiv oix zoux ei Zaangc Diex nyei eix. Nzuih nyiemc gorngv sienx Ziouv nyei, mv baac hnyouv maiv sienx. Se gorngv yie ganh maaih hnangv naaic nor, yie oix zuqc goiv yie nyei hnyouv nzuonx daaih, zien sienx Ziouv Yesu Giduc, yaac zipv Ziouv Yesu Giduc daaih benx yie nyei Njoux Ziouv. Yiem seix zaangc yie oix zuqc mbuoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac hatc dorh caux njaaux yie. Hnamv jienv Ziouv nyei waac yaac fih hnangv hnangv naaic nor njaaux taux meih. Se gorngv mbuo zoux hnangv naaic, ziouc duqv Ziouv a'hneiv, yaac benx yietc dauh Ziouv nyei kuv naamh nyouz, ziouc maiv zuqc Ziouv Yesu nqemh gorngv, Meih naaic dauh mienh waaic mienh aah! Leih nqoi yie maah! Yie zungv maiv hiuv duqv meih. Mv baac duqv Ziouv Yesu gorngv, Meih se yie nyei kuv naamh nyouz, yie nyei kuv bou, daaih naaiv caux yie njien-youh aqv. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv dongh Ziouv Yesu daaih zoux Ziouv wuov zanc, yie ganh caux meih, mbuo lomh nzoih maiv zuqc Ziouv nqemh mbuo. Mbuo maiv zuqc buangh jienv Ziouv caux wuom-mueic, mv baac mbuo a'hneiv njien-youh jatv jienv nyei buangh Ziouv, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv daaih njoux mbuo. Weic zuqc yie yiem naaiv seix zaangc, yie dorng zuangx nyiemc Ziouv. Yiem maanc sic yie nyiemc Ziouv. Yiem norm-norm dorngx yie yaac nyiemc Ziouv. Maiv daan mbuoqc naaic, yie a'hneiv zoux ei Ziouv nyei eix, maiv zeiz zoux ei yie nyei eix. Ginv muangx Tin-Hungh, dongh Nernh Jiex nyei Ziouv, yaac dongh hnamv mbuo lungh ndiev maanc mienh nyei Ziouv. Maiv zeiz ginv zoux ei yie ganh nyei hnyouv, ei yie ganh nyei apv eix, fai ginv ei zuangx mienh dongh oix doix-dekc Ziouv Tin-Hungh nyei mienh nyei za'eix. Ih jaax hnoi mbuo cuotv bouh tong, maaih ziex nyungc jauv oix baeng mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maiv gunv jienv mbuo ganh, maiv zaangv jienv mbuo ganh, mbuo ziouc hungh haic nyei zoux dorngc Ziouv Tin-Hungh. Ih jaax hnoi mbuo buatc nyei, maaih camv mienh ninh mbuo leih jiu-baang, guangc maiv zoux leiz-baaix. Ninh mbuo weic zoux nyanc zoux hopv, lorz zinh lorz nyaanh, ninh mbuo njiec domh mungv mingh zoux gong. Ninh mbuo yaac maiv gorngv oix lorz yietc norm dorngx daaih gapv zunv buoqc zaangc, fai mingh caux jienv janx gorx-youz, dongh yietc zungv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, juangc jienv buoqc zaangc ceng Ziouv. Maaih mienh jiez gorn, ninh mbuo ngaam guangc norm baav leiz-baaix hnangv, gunv guangc gunv guenx, guangc mingh guangc daaih, zoux bun ninh mbuo ganh nyaiv, nyaiv maiv gaamv daaih gapv zunv jiu-baang juangc jienv buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh. Zoux mingh zoux daaih, ninh mbuo ziouc maiv oix nyiemc gorngv ninh mbuo se sienx Ziouv nyei mienh aqv. Ziouv nyei waac yiem Hipv^lu Sou 10 zaang 25 yiemc kuinx taux mbuo, oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv dungx guangc hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor. Yie sienx gorngv Ziouv nyei jiu-baang yiem haaix norm dorngx yaac maaih naaiv nyungc mienh. Maaih deix ninh mbuo za'gengh maiv longc jienv gapv zunv buoqc zaangc nyei jauv. Weic naaiv caux ninh mbuo nor, gapv zunv buoqc zaangc fai zoux leiz-baaix ninh mbuo haiz maiv longc jienv. Haaix zanc duqv kungx, haaix zanc maiv maaih haaix nyungc gong daaih nyauv jienv ninh mbuo nor, wuov zanc ninh mbuo cingx mingh zoux leiz-baaix. Se gorngv maaih ganh nyungc gong, ninh mbuo ziouc buatc naaiv nyungc gong gauh longc jienv jiex gapv zunv buoz zaangc ceng Ziouv, ziouc ganh yiem hnyouv hnamv, zoux leiz-baaix haaix zanc se zoux. Naaiv nyungc gong se gorngv mbuo maiv zoux nor, maiv maaih ziangh hoc zoux, yaac nzauh heix zoux maiv ziangx. Hnangv naaic, mingh zoux leiz-baaix fai mingh zoux gong, ninh mbuo ziouc ginv mingh zoux gong aqv. Mbuo buatc naaiv nyungc mienh ninh mbuo za'gengh maiv ziepc zuoqv nyei sienx Ziouv. Haaix nyungc Ziouv nyei gong, Ziouv nyei jauv, ninh mbuo yaac maiv longc jienv, mv baac buatc ninh mbuo nyei nza'hmien nyei gong se gauh longc jienv jiex. Ninh mbuo maiv oix gapv zunv juangc jienv zoux leiz-baaix ceng Ziouv Tin-Hungh, maiv gaamv dorng zuangx nyiemc gorngv ninh mbuo se sienx Ziouv nyei mienh. Naaiv nyungc mienh taux siemv zuiz wuov norm hnoi, Ziouv oix gorngv, Meih mbuo zoux waaic nyei mienh aah! Gaanv biaux nqoi yie maah! Yie liemh maiv hiuv duqv meih niaa. Yie sienx gorngv yie ganh caux meih mbuo maiv oix zoux dongh naaiv nyungc mienh. Mbuo oix zoux Ziouv Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh, Ziouv zipv nyei mienh, maiv zeiz zuqc Ziouv nqemh nyei mienh. Oix duqv hnangv naaic, mbuo oix zuqc yiem naaiv seix zaangc dorng zuangx nyiemc Ziouv hnangv Ziouv Yesu njaaux nyei waac nor. Mbuo oix zuqc yiem maanc sic nyiemc Ziouv, yiem norm-norm dorngx nyiemc Ziouv, yiem norm-norm ziangh hoc nyiemc Ziouv. Se gorngv hnangv naaic, yiem wuov tin-dorngh ziouc duqv Ziouv nyiemc mbuo aqv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Hnamv jienv mbuo aengx duqv buangh jiex yiem naaiv dienx taaih. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix njien-youh bun meih mbuo yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotc, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuox njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie ziouc tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv henv kouv Ziouv. Maiv gunv mienh gong sienx Ziouv nyei mienh, kungx ei jienv hngongx nyei jauv, bun yie hiuv dingc Ziouv nyei cong-mengh, yaac hiuv duqv Ziouv yiem jauv. Tov Ziouv tengx mbuo